So nawn ni, dwy athrawes. Dwy athrawes yn mynd a bechgyn bach na. Chi wedi clywed ar ffos las, dyma nhw'n laso, ond byddai'n dda plant bechgyn na'n dod gyda ni ffos las, bechgyn seisyn. A offen nhw, mewn yn y bus a lawr nhw. A mewn yn nhw, mae athrawes, un o'r athrawes eifen, mae'n gweud, nawr te, boys, pawb yn mynd i gael wis, a wedi diolch nôl fan hyn, mewn 5 munud. A off o'r boys bach na, a mae'n dod nôl mewn 2 munud. Miss, mae toilets a fi uchel, ni ffili cyrraedd. O, tiw. O reit te, ddeith Mr. fi helpu, so mewn yn nhw, dweud, pawb yn tynnu Willys mas nawr te? Reit, ti gynta te, barod reit, a ni, hyp. Ti di goffen? Ydw. Bachgen nesa na. Anna ti di goffen? Ydw beth? Eith, tynnu di. A mae pigo fan, iosgyn oedd y gwain mawr. A mae'n ti'n iosgyn ar yma dweud. Ti'n bach mawr yn wyt ti? Ti yn y 6th form wyt ti? Now i'n gweud o'r favourite yn y 3:30. Nadolwg amdano, O, chi'n nabod e? Right, oce. Do the Prince Charles. Ie, o'r Charles. Mae'n stori wir. O'n i lan yn y foenol. Chi wedi clywed am y foenol? Dyma Bryn Terrible yn canu. Oedd yn canu Gymraeg pryd, a oedd e'n lan. O'n i'n canu gyda Dewi Pws, a ni ar y llwyfan. Pwy? Dewi Pws. Cyn amser. A pwy ddad mewn, ni gwneud dod o bellter gael polis rownd ei gyd, a'n tywysog ni, Prince Charles ei hunan. A ni ddweud, oh fuck os beth mae'n gwneud yma. A oedd lan y step lawr, a boi yr Your Majesty, a said, hello, Your Majesty. Hello. Mae boi gweud, this is Dewi Pws, Your Majesty. Oh, you puss. That's very nice to meet you, Your Honour, Your Majesty, whatever. Seriously, oedd gwisgo het wedi wneud mas o blew cadno. Fox yn chybod. It's not very politically correct, Your Majesty, Your Royal Highness. Why are you wearing that fox for that? I was having breakfast this morning with Mummy, and I said, Mummy, which hat shall I wear today? And she said, where are you going? And I said, I'm going to the vinyl. And she said, where the fox hat? Where the fox hat? Oh, no, that's so I did. Right, so, felly mae'n arwen i'n rhaid mewn. Byddwn ni ddim yn cadw chi rhy hir nawr, mae'n bachgen osi, a wedi bod yn creative o'r gyda chi. Yn wedi gyda'r sort of rudimentary class. O, gyda llaw, mae rai o'n chi'n mynd draw i fel dwi'n fôn yno. Ie? It's only candy song. Ie, mae fe'n gallu lais. Mae fe, o, gyda chi, mae rhywun newydd yn ôl, mae fe a... Mae'n rhaid e, Anna. Na, dim byd yn ffynnu fe yna. Na, ond mae wedi colli nais y tyfa bach, so byddai chi ganu mwy hyn, ond bydd yn meddwl. Mae gen i ffrind bach y byw, baban gyda planas. A Halloween's o'r yw, a'i enw. Twrwetha yr esi, blan i gael gwadd rws i di. Aeth fan y drws, a mele wrth ai.
going on, not to make me go. I was just a very boy, I call it early, that was not around. They were different, we going through it, not to play the so, hello, Get it, I follow.